Ta'ala ku hana yo ku mubé padé pun lôn kulangkah woe u Aceh. Apabila kadang kemungkinan meunyoe lôn kuwoe kadang ci video lé kupeugah. Neupreh lôn peupoh sekian troh lôn neujak preh keudeh. Ilôn pih deungon karena Allah kujak buet nyoe. Ka meunan muphom jih, Abu Chik. Meunoe. Bukan manusia nyoe Teungku meutuah hana yo. Lillahi ta'ala lôn peugah nyoe. Lôn meunoe. Udeb silop. Bang Krebo, piye Bang Krebo? Ka meumakna. Ka meumakna droeneuh hana jeuet woe u Aceh. Makna jih lôn peugah, berarti tapeubuet sama-sama. Droeneuh dua beuneuwoe keunoe. Nyan meunan muphom lôn. Ka muphom jih. Beutôi. Uroe nyoe kan, uroe nyoe teumeuri tayue woe ureueng nyang jeuet peugah haba, tayue woe mandum, mandum tayue woe nanggroe. Soe nyang peubuet luwa nanggroe? Dalam nanggroe, peue jih tapeubuet? Soe nyang donatur? Kon lagèe nyan, kon masalah keu donatur. Padum boh hon ka u luwa nanggroe, troh keudeh u Amerika, ureueng putra teuma ka leubeh peubuet. Hana urusan tajak peubuet keudeh u luwa nanggroe, nyoe lam nanggroe peureulèe peubuet. Nyan, tanyoe punca karu inoe uroe nyoe sabe keudroe. Siat Teungku, Teungku lôn nyang mubahgia nyoe lôn bantah bacut. Kiban neupeugah lé droe hana urusan geutanyoe tapeubuet u luwa. Teungku Hasan di Tiro gohlom peunah geupeujuang gobnyan di luwa. Bèk ni, oh, di dalam nanggroe. Meunoe, Abu Chik. Bèk ni peugah nyan Teungku meutuah. Nyan salah jawaban droeneuh. Meunoe, Abu Chik. Nah, kemungkinan bak pihak-pihak ureueng laén jeuet neupeugah, meunyoe bak lôn, ilôn kujaweueb. Kenapa kon? Karena ilôn mantong cinta sayang keu bangsa. Kon salah jawaban gobnyan, mungkin gohlom beutôi. Ya. Kon neudeungoe lé, bèk lé neupeubeutôi, neudeungoe lôn peugah ilèe. Padum ploh thon ka geujak ureueng nyoe keudeh u luwa nanggroe, neueu hon, hon nyoe, hon pap mai, hon lép mai, hon nyoe, hon jéh, putra teuma nyang ka meuuntông geupeubuet. Nyang na habéh-habéh péng-péng nanggroe mantong keudeh u luwa. Nyan uroe nyoe. Soe nyang peuhabéh péng nanggroe, lôn rasa ureueng suaka politik nyoe sa rupiah pun hana nyang peuhabéh péng nanggroe. Lagèe ureueng droeneuh jak keu ngon péng darah peujuangan neujak keudeh. Tujuan putra neujak keudeh luwa. Nyan jeuet bèk salah-salah. Bèk salah-salah, bèk neupeugah. Nyan keuh jeuet pembicaraan droeneuh beutôi, tapi salah cara neupeugah. Kamoe nyang peuhabéh péng nanggroe, ureueng nyang leupah u luwa nanggroe. Hai, nyoe meuah cakap, jaroe 10 ateueh lôn ulèe syedara meutuah beuh. Tiket kamoe mubayeue péng keudroe. Bèk lé, bèk lé. Kon péng jak keunoe. Bèk lé. Kon péng jak keunoe. Hah? Ilôn kupulo nyawöng yah aku. Nyawöng yah aku kupulo yah aku. Di gobnyan beutôi keuneuk peugah sayoe, cara meupeugah. Cara peugah sagai gobnyan tanyoe. Nyang ka teupleset peugah bacut. Hana peue, hana peue bèk neupeurayeuk, rimueng. Bèk lé neudeungoe. Payah kupeurayeuk. Ya, ya, ya. Pak Buci, lanjut, lanjut. Droeneuh tujuan neujak keunoe ngon peukara peujuangan tujuan peue? Tujuan. Oh. Tujuan. Nyang peurtama lôn buka ureueng-ureueng dalem beudituri ureueng dalem. Tujuan Aceh Merdeka kon? Tujuan keupeue kusi lôn neupiké keu partai Teungku Meutuah hana. Oh, tujuan partai hana keu keulompok. Baik lé, tujuan Aceh Merdeka kan nyoe? Ya. Nyoe nyang tujuan kon. Teuma ya. Enak kan tujuan nyan. Tujuan keu Aceh Merdeka meunyoe bak lôn, lôn hana ku diplomatik internasional. Ilôn ku diplomatik ngon ureueng droeneuh sagai kupuka, kupeuturi nyang toh nyang dalem, nyang toh nyang lalem. Meunyoe nyang toh nyang dalem, nyang toh kon dalem. Ideh bak ureueng di Eropa, meunyoe di sinoe di Kanada, kemungkinan bunoe na lôn lafazkan, kemungkinan bunoe na lôn jelaskan. Ya. Bak host na, mungkin host geuteupeue na lôn jelaskan cit keu Aceh Merdeka. Kon, Abu Cik, ho na bacut. Lôn setuju apa droeneuh meunoe, ada beujeuet nanggroe nyoe beuprang lom. Nyan lôn setuju. Daripada tujuan tatamong PBB nyoe, tatamong PBB. Cuma Mikir akan ukeue adak meujeuet bèk deungon hal prang lé. Karena bagon nyawöng bansa mulia jai that-that ka keureubeuen. Jadi meunyoe seumaken tamuprang adak meujeuet bèk lé prang. Deungon cara peudamaian Aceh nyoe geucok damé. Bansa mulia geumeusaboh até nanggroe Aceh nyan ilèe neutulông sampaikan saboh video. Kemungkinan meunyoe Teungku Rimueng Tapa peugöt video saboh kadang-kadang neuyue peusaboh até bansa nanggroe Aceh. Ya, ban. Kiban jih lagèe nyan Teungku Rimueng Tapa. Meunoe, nyoe retak-retak kamoe peugah haba nyoe ibarat asèe groh kapai. Kapai ateueh deh po. Saban, Saban cit lagèe lôn, neupike lé droeneuh ureueng luwa nanggroe nyoe ka hebat-hebat that. Saban cit Kuda Payoh Lhok, Teungku meutuah. Kamoe saban cit meunyoe kemungkinan meunyoe ureueng droeneuh neupék pageue rhot di Aceh, kamoe sinoe na neuteupeue. Ureueng Kuala, Tanoh Leuhau. Bèk neupike hebat-hebat that ureueng jak sikula, sinoe dak geujak sikula hana jeuet geulakukan sapeue. Ha, secara nyang ka geupeugah diplomatik ureueng di Eropa tadi hana jelas. Ureueng di Aceh lé seharus jih. Karena nyang keuteuntuan udép na kheueh bansa mulia di dalam nanggroe di keudeh. Ya, bak ureueng di luwa kemungkinan jeuet neulakèe keterangan peue-peue laén, kadang bantuan peue-peue laén. Ya, meunyoe andai saja meunyoe ureueng di luwa nanggroe geuwoe, singoh peue-peue hal teujadi, kemungkinan pat geulakèe peutulongan. Dari Malaysia ureueng inoe, jai that inter apabila geupeugah prang. Ho na Abu Cik bacut teuk kupeusampoe bak droeneuh. Nyoe ata nyang bukti tapeugah, hana tapeugah haba bangai, beu teuh hana bukti. Ipeugah meunyoe hana lam nanggroe inoe hanjeuet ipeubuet di ureueng luwa nanggroe. Teuma yoh masa sideh bak teuntra maté tatimbak. Nyoe ipeubuet lam nanggroe. Hana cit ideh iku iya ipeubuet. Sona? Di ipeugah meunyoe hana tapeubuet lam nanggroe, ipeugah hanjeuet tatamong lam ranah PBB. Nyan ipeugah lé ureueng luwa. Teuma meurasa watèe ipeubuet sideh mimi trok bak teuntra timbak berarti pakon han itamong keudeh lam ranah PBB? Pakon han ipeugah Aceh nyoe ka gejolak lom? Jalur peue? Neupike lé kiban lé mudah that tatamong lam geudong PBB droeneuh. Hah? Jalur peue Udin Minimi, jalur. Hai, Abu Cik. Jalur peue icok jih? Hom nyang keu nyan keu. Jadi kan jalur Aceh Merdeka jih icok nyan, beurasa Rimong Dapa. Bèk peugah ngon-ngon. Meunoe jih hai Teungku neupeudoman Aceh, masalah keu jalur, meunan jalur jeuet. Nyang peureulèe tapeugah gabuek pat nyoe nanggroe Aceh. Allahu Rabbi, cukôp hék tapeutrang. Hai Teungku, nyan kan ranah Aceh Merdeka, kiban cara ipeutamong lé awak PBB, kiban cara ipeutamong lé awak Suaka dalam PBB. Kan ranah Aceh Merdeka. Ijih ranah perampok nyan. Kriminal jih. Hai, aneuk teuntara sidroe, aneuk teuntara inoe ka itamong sidroe, aneuk teuntara lulus hai Rimong, hai Rimong Dapa. Aneuk ka sajan teuntara uroe nyoe, kiban cara jih. Nyan kon pojok droe Rimong Dapa. Keunan mantong kiban cara ada perjuangan bangsa teuh. Meunyoe teupeue dah berarti. Pane ureueng pane pat i nanggroe Rimong Dapa. Nyan jih kan tujuan tamong teuntara aneuk, ngat pri tamong teuntara aneuk, kali keubui-keubui, moto iduek. Nyan keuh nyan tujuan dikeuneuk poh lom bansa mulia. Gobnyan gadôh geuteumapa, hana geuteupeue dum seujarah Aceh. Rumoh Ciong Keng tiga Rimong Dapa muka daerah. Nyan ba leungkut-leungkut watèe jak meutapa Teungku hai. Oh, neuba pieng-pieng. Ya. Neuba pieng-pieng. Watèe dia meutapa. Nyoe hana beungèh Rimong Dapa, hana beungèh nyoe beuh, hana beungèh nyoe. Cuman, tapeutrang mantong. Jroh-jroh. Peugah lé babe. Awak droeneuh ka lom habéh tapeugah, ka neuteuôt. Ilôn kon kuto seumike cit. Meunoe muphom jih nyang lôn. Neudeungoe, neudeungoe beugöt, neudeungoe beugöt. Itanyoe beureutoh sideh peubuet kon ranah peukara Aceh Merdeka. Karena peukara Aceh Merdeka nyoe ka damé. Hanjeuet lé tapeubuet. Teutapi lam peurdamaian nyan hana jitanggapi butir-butir MoU nyang talakèe tanyoe. Walaupun uroe nyoe sideh jipeubuet deungon aksi kriminal, tapi jeuet tacok saboh peudoman nyoe jeuet tapeuleumah. Contoh keudeh Jakarta nyang ka eu jeuet tangui ata jipeubuet. Nyang gara-gara hana ka seuleusaikan peukara nyan, ka eu putra lom teujadi di Aceh. Teuma inoe nyang beurasi putra nyang teujadi ateueh di Minimi. Peue dipeubuet karena Allah, peue dipeubuet karena rupiah inoe. Cit ba jaweueb ya Teungku Rimong, nyan mantong jawaban lé persoalan lôn. Neudeungoe lé Abu Cik, masalah jih peubuet, walaupun ipeubuet ateueh nan pribadi, teutapi di ureueng duek dalam MoU nyan jeuet geucok saboh manfaat ata jih peubuet. Jeuet geupeunyata keudeh u Jakarta, walaupun uroe nyoe jih peubuet keu pribadi. Hai Teungku Rimong, kiban cara peunyata u Jakarta, nyan ata nyan ipeubuet jih bak dari phon kon kan ipeutheun hak aneuk yatim lawan kon lawan pemerintah ipeugah, lawan kon pemerintah nyang na di Aceh, kon lawan Indonesia. Berarti droeneuh watèe ipeugah phon, phon hana diikot droeneuh. Bacut, bacut, bacut. Na neuteupeue nyan judul nyan? Teungku Rimong. Hana gak neuteupeue. Judul nyan walaupun droeneuh sidroe prajurit di Minimi, Di Minimi hana peugah. Enggak. Keu nyoe Abah Meseu. Jih hana peugah tanyoe. Nyoe tujuan untuk rekrut-rekrut pasukan mandum mangat na teukeumpôi alat-alat senjata masa konflik. Beuneuteupeu. Bang ka lheueh na anggota mandum nyan ka abéh dipeusapat alat-alat nyan, alah pih awai menyerah. Meunyoe hana menyerah sang abéh beudé-beudé masa konflik nyang tinggai-tinggai. Nyoe keuh tujuan bin-bin awak nyoe mandum. Kan ranah Aceh Merdeka ipeubuet, kan deungon lillah ipeubuet nyan. Watée phon beureutoh jih kan cukup meusyeuhu laju. Tapi beuneuteupeu na kamoe tanyong. Na kamoe tanyong putra nyang neupeubuet nyan, putra misi. Oh, misi peujuangan janda, misi peujuangan aneuk yatim, misi peujuangan MoU. Oh, kamoe surot. Ha, kan misi Aceh Merdeka. Seandai jih kan. Neudeungoe bacut. Seandai jih ipeungeut mantong geutanyoe masa nyan. Na peurtanyaan nyoe keu hana? Ha. Na peurtanyaan di luwa, bék neupike hana. Sijuta teungoh hai, nyoe ureuëng jak meurumpok ngon jih lam uteut. Muphom? Putra tujuan neupeubuet nyoe kon Aceh Merdeka. Ban dikheun kon Aceh Merdeka langsong itok buku i luwa nanggroe. Sak meudeh uroe nyoe galak mitreun jih. Kareuna hana soe lé bantu jih. Meunyoe ateueh bansa jih hana bantu lé. Kareuna tipée droe keudroe kan? Kon droe keudroe tipée, mandum ureuëng nyang na tipée, tipée. Jadi watée hana muphom. Droe lé tipée. Ada yang dari ureuëng bandum, ya? Yang gini. Jadi nyang keu meunan Rimong Tapa, peukara din sidin nyang neucok peudoman lé droeneuh nyan, nyan kira sangat-sangat salah. Dan teumpat itu menyerah sidin nyan i gampông lom, i keudè geureubak. Nyang i likot nyan kira lagi. Maka jih bèk neupeugah. I gampông lom nyan. Meunoe kon adueng kon meu'ah kupeugah, kèe pih kudeungoe sagai sidin Minimi, kèe hana meukutupai, treun pih meunoe si lapéh kan. Nyang ka beutôi. Ka beutôi peurtanyaan nyan kan. Bah cakap, ka jeuet takoh hubungan keudeh, koh keudeh, keupeue sidin. Meunoe Abuci, Abuci, Abuci. Watèe na bieng nyoe taba bieng tapeugöt Indomie, nyoe tapeugöt Indomie, bèk lé tapeugöt Sarimi nyan. Keupeue pengkhianat. Meunoe lom Abuci. Kunci lé bak utak. Bah deungoe lé aneuk, pengkhianat nyan keu nyan haram jadah. Titik. Beutôi. Deungon na gobnyan geupeugah lagèe nyan kan, jadi ka teubongkar rahsia nyoe. Ya, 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 ya. Ureueng ka teubongkar kiban jalur nyang dipeujak jih. Nan asli nyoe soe? Teungku Narik. Nan asli nyoe soe? Toh? Memang ka geuteupeue, ka geuteupeue lé bansa teuh mulia banmandum bahwa din Minimi nyan peue ka dilindong lé bin. Biadab. Nyan keu nyan sagai. Ka abéh urusan. Ai dum aneuk inoe jih ka ijak com, berarti ka ijak tamong, ka ijak intrah keu anggota. Aci cuba. Leubeh paléh jih neukira saban na dua dong ngon PA cit. Hana beda awaknyan. Teutap pengkhianat, ya deh. Ya, hana beda. Kiban na seumiké teuma inoe, Abuci? Inoe kiban na seumiké dan nyang penting beugeuseumike. Bèk geuseumike keu mengkokohkan partai. Ureueng nyan ilèe, nyan beugeupeulahé, geupeulahé beusaboh até. Ya, na cara, insya Allah. Nyan kamoe ho kan? Tujuan awak nyoe kamoe ho kan? Maka ka kureueng geutanyoe alat-alat uroe nyoe di nanggroe. Abu follow lôn siat. Jok Teungku.